Kadi njoddi muñal no ɓuri njoddiiji ɗin. O wi'i, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." Ɓee ɗoo yimɓe muññiiɓe ɓe hatta njoddi muɗum ndi yawmal qiyama, ko ko aldaa e hasboore. Idan haray diina Islaamu kan no lanndii wuuridal hakkundeeji julɓe ɓen, sabu ngurndan ɗan waawataa ŋiiɓude e ɓaawo muɗum. Sabu yimɓe ɓe waawataa heɓude ɓuttu e hoolaare ɓaawo muɗum. Sabu jamaa woo jamaa yaarataa yeeso, leydi woo yaarataa yeeso e ɓaawo wondigal moƴƴal yimɓe wuurduɓe ndin ɗoo leydi ɓen. Haray ko ɗum waɗi Islaamu on noddii faade e wondigal moƴƴal ngal gilande ma qarnuuji 15 haa do hannde. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, ko onon yo julɓe, onon yo gomɗinɓe, naatee faade e diina kan ka fow. Wata on jokku laawi seytaane ɗin, anndee seytaane ko gaño mooɗon ɓannguɗo. Maana, udkhulu fi silmi kaafatan. Wata a won julɗo, an ko julde nden tun woni diina maaɗa kan. Ko heddii ko wonaa diina maaɗa. Si a wonay julɗo, a wonay julɗo julde, wonaa julɗo korka, wonaa julɗo okkugol, wonaa julɗo hajjugol, wonaa julɗo accugol zina e beere, wonaa julɗo accugol tooñe, wonaa yo a won julɗo senngo wooto. Si a wonay julɗo, ko yo a won julɗo piiji ɗin fow, waɗaa yamirooje ɗen emberetaaka ma on, accaa haɗooje ɗen, yeru ko a tawata kon Allah subhanahu wa ta'ala e fewnitii ɗun yeeso maaɗa. Idan, o wi'i naatee ka nder diina ka fow wata on senndo. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, julɗo ko teddinɗo hoore muɗum, teddini siɗɗo mum julɗo on. Neɗɗo hay gooto haanaa ittude bote e hoore muɗum. Wala talmizu anfusakum. Neɗɗo gooto haanaa ittude bote e julɓe ɓen. Ko on tigi fanɗi martaba o, ko yaa teddin mo maadaama ko julɗo. E hadis goɗɗo goo ɓe maaki, "Al muslimu man salima al muslimun min lisanihi wa yadihi." Julɗo ko mo julɓe ɓen daɗi bone ɗemngal muɗum. Julɗo ko mo julɓe ɓen daɗi bone junngo muɗum. So a wonii julɗo mo lorrirtaa ɗemngal, lorrirtaa junngo, a wonii julɗo. Kono si tawii a lorriray julɓe ɓen junngo maa ngon, maa lorriraa ɓe ɗemngal maaɗa ngal, haray ko ɓuri heewde ko fagotoɗaa kon kamɓe jeyi. Idan haray wattane yila, annden diina meɗen kan ko diina ɓuttu, diina pottal, diina yurmondiral, diina wallondiral, diina jamaa, diina arka hollugol en jamaa on ko yo fottu. Ɗee tummbondire njane ɗe marɗen ɗoo, juma e iidi, ɗun ɗoo ko holli en jamaa on ko yo fottu. Ɗun no holli en jamaa on ko woni ɓaawo neɗɗo gooto. Wata e woni yimɓe senndondirɓe, tawata gooto waawataa hikki ardaade en. Wano almaami on waawi en ardorde ka julde ni, yo goɗɗo waawu ardaade e piiji meɗen heddiiɗi ɗin. Kala jamaa ɓe mooɓondiral woni gooto, Alla hay si no mari ballal, ɓe heɓataa ngal kamɓe. Alla hay si no mari ballal, yimɓe ɓe mooɓondiraa woni huunde wootere, woni konngol gootol, woni saffol gootol, ɓe heɓataa ballal Alla ngal. Ɗun no woni julɓe ɓen ko ɓe julɓe, woni ko ɓe heeferaaɓe. Kala jamaa fottuɓe tummbondirɓe woni konngol gootol, ɓe heɓay ballal Alla ngal. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صلاتنا، اللهم تقبل منا جميع أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبكلماتك التامة ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا بقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيا الإسلام، ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. واغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم خذ بنواصيهم إلى البر والتقوى. اللهم اهدهم لأحسن الأخلاق. اللهم اهدهم لأحسن الأخلاق. لا يهديهم لأحسنها إلا أنت، واصرف عنهم سيئها، ولا يصرف عنهم سيئها إلا أنت. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، أنت أهل التقوى وأهل المغفرة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف عنا شر الأشرار. اللهم كف عنا عن شر الأشرار. اللهم كف عنا شر الأشرار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hey, waɗee doy, hey, yandi fi Allah, ko giɗi amen ɗo. Accit taw, accit taw. A wiya ƴittidere hakkunde ɓe ɗo, a taƴay. Wallitee ɗo, faltindiranee lan ɗiɗo ɗiɗi seeɗa. Hino o ɗo. Paɗe mon ɗe, paɗe mon ɗe. Jaɓu écouteur on ɗo. Ƴeewen ko jokkani ko tawi hawri force militaire on. Waaleykum salam. Voilà. Yalla, yalla. Yalla. Barakallahu fiik. Aywa, Cheikh. Yalla. Awa, inchallah. Paɗe ɗen kala ndaarɗo poore mum. Voilà. Uddita ndaara. Poore mum uddita ndaara. Enen ngeɓere baare julɗum ɗum baaba. Na, non, ɓen non, voilà. Voilà. Gila ka tapi on ɗon, yo jama watto yeeso ɗon, sina ɗum ɗum, koyɗe fof wonay loope ɗen. Awa, sene hala. Waɗi ne yeeso ɗon, te waɗɗo loope ɗen. Imam hikkike yeeso ga, ka ɓe nder ga taw. Ɓe nder ga. Yalla, yalla. Ndiyan nan heldi jooni. Yurmondirɓe non hakkundeeji maɓɓe. Ko ɓe yurmondirɓe hakkundeeji maɓɓe. Idan hannde si a wattanaali yila, julɓe buy yahii aks ko oɗo aaya woni e yewtude kon. Ɓe woni sattuɓe e julɓe ɓen, newiiɓe e hoore heeferaaɓe ɓen. Tawi non ɗum ɗon naa Lislaamu wi'i. Lislaamu ko wi'i julɗo on so sattay ko yo ɗi mo mun, wanaa ka konngol, wanaa ka kuuɗe, wanaa piiji heddiiɗi ɗin. Idan, o holli ko ɓe yurmondirɓe hakkundeeji maɓɓe, haray julɓe ɓen no haani yurmondirde. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، إن الحوار نحو السلم مبدأ إسلامي لحاجة الناس إلى التعايش السلمي الذي لا استقرار ولا أمن دونه ولا تطور. ألا فقد دعا الإسلام إليه منذ 15 قرنا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى أيضا: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم، فهو كتلة لا يتجزأ. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم من احترم نفسه واحترم أخاه المسلم. أيها الغينيون، تشكل هذه البلاد غالبية المسلمين، فوجب أن توحدهم تعاليم الإسلام وترشدهم إلى ما ينفع البلاد والعباد. قال الله عز وجل: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo Allah mo tawi ko kanko woni heftuɗo fiyaake yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Seedo alaa reweteeɗo e goonga si wonaa kanko. No seedo Muhammadu ko jiyaaɗo makko, wanaa kafidiiɗo makko. Ko nulaaɗo makko mo o suɓii, o nuli e meɗen. O fawi en, yo en ɗofto mo, yo en jokku mo, yo en juulu e makko. Toro mo kanko subhanahu wa ta'ala, yo juulu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ɓeynguure maɓɓe ɗen, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, o hisna ɓe. Ko onon yo julɓe, annden haray oo ɗoo ngurndan ɗan wonɗen e muuɗum, Allah subhanahu wa ta'ala e hikma makko on, o waɗi ko fow wuuridata e hoore ndii ɗoo leydi. Wanaa julɓe ɓen tun wonta ɗoo, wanaa heeferɓe ɓen tun wonta ɗoo. Kala hoɗo ka yahuɗaa, kala saare ka yahuɗaa, kala leydi ka yahuɗaa, a taway fow no jillondiri ɗon, ɗun wi'etee aduna. Ammaa ka laakara ton ko ca'e ɗiɗi pet woni ton, ko saare ka julɓe ɓen wonta tun e ka heeferɓe ɓen tun wonta. Ammaa ka aduna ɗoo ko maa jillondiree, ko nii Alla yiɗiri yo wonu. A waawataa heɓude hoɗo tawa ko julɓe tun woni nder ton, naafiqi alaa, keefeero alaa. Idan, maadaama non Islaamu addi ɗun ɗoo ko nii tabitiri, maa yimɓe ɓen ɓe waawa wuuridude, o waɗi ko honno yimɓe ɓen waawata wuuridirde, mo kala hetta hakke muuɗun, hara julɗo on tooñaali keefeero fii ko keefeero. Donc, nous sommes en direct depuis la plus grande mosquée de Guinée. On est ici en direct. Senden to, ga, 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 ga. No ɓowri non nan. Karo de, karo. On pooɗi téléphone on seeɗa, pooɗane lam on seeɗa, pooɗe téléphone on seeɗa. Ah, participer. Aliou, téléphone am o. Téléphone am. Awa, yatuti. Awa, yatuti. Awa, yatuti. Fayɓe ɓe yo ndaaru nafakkaaji ɗi, sella. Ɗum anno. Alhaji ɓantane lan ɗon seeɗa ni, voilà. Awa, voilà. Wonaa kono hawteede, ko gokkunni ɓe nokka. Ko marɗo jamaa woo hulɓini. Haray hannde geren kadi haa waawen si hewtii piiji kenndeeji ɗin, taa en fof en fewtay nokku ngootu. Oɗa ŋakkunku mo mari woo, oɗa kadi ŋakkunku mari woo, haray en waaway huccinde koy haa waawen henndaade huunde mawnde nde faalaɗen. Si wonaa ɗum, en buɓɓondiray booten, yanen haray en hewtaali ko faalaɗen kon. Jooni non ɗum si wonay, si en waɗii ɗum, haray Alla ɓantii fii meɗen, hara en wonaali, si en tummbondirii, wano ko baya ɗoo, si en yaltii en yehi ka yaasi. Hay si enen gaa hiɗen waddude honno, tawi jaɓu goɗɗo goo ukke to wowlana en ko woni woo nder gaa. Si enen en nunnanaali on tigi, o heɓataa doole. Kono si tawi ko enen tigi yahata naɓa, haray ko enen woni wirtude hoore men. Haray marɓe feere men ɓen gaa, yo Alla ɓeydan ɓe. Torike Alla marɓe feere ɓe, yo Alla ɓeydan ɓe. Marɓe teddude ɓe, yo Alla ɓeydan ɓe. Torike Alla fayɓe men ɓe wonɓe immaade, wonana en sécurité, aynana en gila fuɗɗa, en nanaali goɗɗo no wujjaa ɗoo. En nanaali goɗɗo no majjiraa ɗoo. Ɓee sukaaɓe no haanaa weltaneede. Wonaa enen immotoo daroo waɗa ɗum ɗoo. Si ɓee ɗoo waawi waɗande en ɗum ɗoo, haray hiɗen toroo Alla yo Alla fewnu en, fewna ɓe. Yo Alla waɗu ɓe kamɓe kadi mawɓe ardotooɓe, waɗa piiji kenndeeji, en wattay maako on e du'aa on. Ɗum ɗoo ko fii no jamaa on jentora tun. Mi ƴettiri ɗum ɗoo, mi watta e sawke imaamuɓe meɗen ɓen e mawɓe meɗen ɓen. Ɓe weltanoo en mokobaaɓe meɗen ɓen ka quartier ga, ɓe weltanoo hoɓɓe seeniiɓe semmbini en ɓen, ɓe weltanoo imaamuɓe meɗen ɓen ka nder quartier ga, ɓe waɗa du'aa on, ɓe waynondiren, yarlondiren yeru. Balɗe 30 ɗen woogondirde, mo kala no yiide oya ko mettata ɗum, no fooɗondireede, kono yarlondiren ɗum, ko diina kan tun waawiri sifa ɗum ɗoo ni. Ara hakke hakke, assalamu aleykum wa rahmatullah. Hara no woodi ko hollitinde. Ɗum ko enen feddal. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray ko mi ƴettita ɗoo konngol, tokoran Abdallah ɗoo holli maaku. Teddungal ko Alla aawi kon, teddungal ko Alla aawi kon e Kobaya no mawni. Si Alla waɗani en piiji goo no ton, goɗɗi goo ko enen waɗanta hoore men. Mi nanay karamokooɓe no holla ɗum. So on ndaari hallama ka ganndal, doktoraaɓe ka Islam no heewi Kobaya ɗoo. Alla ɓeydu ɓe. Allah. Si araama ka hellama ka jooma moyen ɓe ɓen Lagine, ɓurɓe marde tamƴinere ɗe moyen Lagine ɗoo, quartier Kobaya on woni premier mo ɓe ɓuri wattande yila. e tawda wonɓe kadi ley koyɗe maɓɓe, ɓe Allah waɗi kadi toujours moyen on no ɓanti, ɓen kadi no wattani yiila e quartier o. Mi constati huunde wootere e hakkille an, woni ɗum won markirɗe ɗo ni e juɓɓuɗiiji ko ka gurnanji aduna, ko ardagol. Ardagol si wattike ɗo, tawi hino jooma jawle, hino jooma ganndal ka diina, hino ardotooɓe, hiɓe yuɓɓondiri. Ko wallaahi, si ndaygay, si ɓee ɗo, ko ɓee ɗo mi tamƴini ndayginda nokkuure. Laamu ganndal Islam, jooma jawdi e jooma laamu. Ɓee ɗoo, si ɓe fottii tun, ka ɓe waɗi batte woo, jalbi. Haray en torike Allah, meɗen torii Allah, wattiti e sooke mooɗon, yo Allah waɗu on sabu men ardoo quartier on ɗoo, fii en waawu jonnondirde njuɓɓudi, waawen jalbinde ka meɗen. Ɓee dogayɓe iwa Kooya ara ɗoo, iwa Konakiri ara o ɗoo, iwa Matoto, iwa partout e nder Konakiri ara ɗoo, tawata vraiment si ɓe hewtii ɗoo, no woodi ko renforci ɗee golle ɗe mawɓe men, ɓe taw ɓen ɗon, ɓen ka quartier ɗoo, har no woodi ko renforci ɗen golle maɓɓe. Haray si mi ƴetti ɗoo konngol ko juste toragol on du'a, wattito e sooke jama on, haray meɗen anniyi, inchallah, summa kaana, men jokkay haa si Allah no hoddiri, waawen henndagol ardagol quartier on. Haray ko ɗum mi ɓeyditi ɗon, on accirana hakke. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Ko yawmu farah, ko ñalaande welo welo, ñalaande teddunde. Hara ko falaaki tinde ko himmi moƴƴa. Ko woni ɗum? Qur'an Yaafe, jentondiren sabi Allah. Qur'an no wi'i en wonde man no te en naatu hakkunde yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko woni ɗum? E ɓee ɗoo karamokooɓe men tedduɓe, ɓee ɗoo imaamuuɓe men, ko yimɓe moƴƴuɓe, ko ɗum waɗi si ɗen jokki ɓe kaa. Ko woni kon hakkunde ton, no en ɗaɓɓutu ɗum. So inni en ɗaɓɓitay ɗum, wonen tigi fawñoto. Ko marɗen, ko iwtirgol ɓaawo maɓɓe, teddina ɓe, du'anoo ɓe, toranoo ɓe Allah tabital. Parce que si ɓe tabitaali, en tabitataa. L'islam non, ko tabital ngal ko ɗum ɗaɓɓa. Ɓe nani ka hutuba ɗo jooni, wonde man na wonaa yo on tigi hooru, yo on tigi zakku, yo on tigi yo waɗa hajju, waɗa ɗum ɗon fow, ɗe balɗe 30 golleeji ɗi waɗɗen ɗum fow, bonnen ɗum hannde. Bonnugol ɗum ɗon ko anngal tabutugol ngol. Donc haray ɓee ɗoo no daranii en bimbi jemma e ñalorma e kikiiɗe. Watti ɗum, fii en teddu ko ɓee teddinen ɓe. Fii en teddu ko ɓee mawninen ɓee ɗoo, ko ɓee mantoroɗen ɓe kadi. Huunde fii yo valeur on heɓu, a mantorto. Jooni si en ndaari wano hannde, kala no borni hannde bazin. Ɗiɗo bazinji ɗen anndi si wonaa hannde, ɗi ɓornetaake ñande o ñande. Fii honɗum? Parce que ɗi wela en, sabu men si en ɓorni kadi ko e yaw daroɗen, ka yimɓe ɓe faaletee ɗo yi'ugol en. Donc ɓee ɗoo, ko ɓee wallitoɗen ɓe, ko ɓee townen ɓe, ko ɓee yiɗen ɓe, hollen ɓe eɗen yiɗi ɓe. Si en hollaali ɓe eɗen yiɗi ɓe, hara en jonnaali ɓe doole. Si tawii kamɓe ɓe hewtii ɗoo, ko parce que kamɓe ɓe tammbitino mawɓe maɓɓe ɓen, ko ɗum waɗi kamɓe si ɓe hewti ɗoo. Kama tudinu, sa ko waɗɗaa woo, ko ɗum hettataa. Donc haray ɓee ɗoo, eɗen weltanii ɓe, menen ɓe sukaaɓe ɗoo, wano mi e Cheikh Abdallah ɗoo, e heccuɓe men seeɗa Oustaz Souleymane ɗoo, e Cheikh Ibrahim, wallahi ɓe yiɗi men moƴƴa. Ɓe yiɗi men moƴƴa, eɗon suti. E men heɓataa doole si tawi ɓee ɗoo yiɗaa men. Tawi men arii ɗoo ɓe, tawi ɓe faalaka men ɓaddo ɓe. Men pottitoto, men wowlataa, kono on tawi onon tigi on yi'ay. Kono o yi'i kamɓe tigi ɓe daraade, ɓe feƴƴina men, ɓen na wowlee ɗum ɗoo, wowlee no taa ɓe tooli. Naa wonde ɓee ɗoo ɓe ronku ko ɓe yewta fii diina ka. Parce que kamɓe janni men. Non seulement kamɓe jibini men, kadi ko kamɓe woni karamokooɓe amen, kamɓe janni men. Kono ko hollugol wonde man na, awa ɗum ɗoo wonaa nokku ngootu wonata. Ay, l'islam on ka wonnoo ɗon, o continue ka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay feƴƴini, Umar bun al-Khattab inno no ɗum woletaake. Men nanataa wonde no inne wonde oɗo feƴƴini. Kono Abubakar arno inni, hey, si tawi ko Nelaaɗo rewata, accir ni rewgol. Si tawi noon ko mo Nelaaɗo rewaynoo on, ko on rewata, on no wuuri. Hayyun laa yamuutu. Ga, ɗon haray eɗen tori, eɗen torondiri. En fof meɗen teddingol ɗo ɓee ɗoo karamokooɓe men, ɓee ɗoo imaamuuɓe men, ɓee ɗoo conseillerɓe men, e ɓee ɗoo assalliiɓe meɗen, daraniiɓe en ɗii ɗoo golleeji diina. Kamɓe jemma e ñalorma hiɓe ɗoo. Enen ko suumaye on tun wonɗen dogudude e maɓɓe. Kamɓe non woni ko suumaye, woni naa suumaye, woni ko ndiyam, woni ko naange. Kamɓe ɓe wonani en tun e nokkuure nden. Ko en annditan ɓe kadi. Parce que nokkuure nde labaama on ko si tawi woni goɗɗo e mum ka. Jooni wano ndun suudu ɗo e laɓeede, si ndu ambaama ɗo ndu yaama, est-ce que arayno laɓa? Jooni ko en anndi tan ɓe wonɓe ka juulirde ɗo, teddinen ɓe, toranoɗen ɓe Allah tabital, e toranoɗen ɓe kadi Allah e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, yo Allah moƴƴin ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Ɗon haray ko ɗum ɗon marno ko mi hollita sukaaɓe ɓen, haray ko en wattu yiili, manten ɓee ɗo, mantoroɗen ɓee ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗen needi, waɗen needi, imaamu on ƴetti konngol. Haray en nanii ko siɓɓe men ɓe yewti ɗoo kon. Haray si neɗɗo yewti ko haani yewteede kon, no watta ɗon goɗɗum, laawol ngol goɗɗum ngol. Haray min ko mi taskii kon ka quartier to, neema mo ɓurɗo marde on, ɓay hara mo ɓen woni yi'ude. Hay si ɓe mari ga faljooɓe e mara mo yiltataako. Ɗum ɗo ɓuri mawnude fof. Parce que wongol neɗɗo, a haɓɓo neɗɗo mo faljataa, ɗum heɓataako. Ka boni ton fof ko ne bonnude, ko anngal yiltagol ngol. Si tawi oɗo waɗi ella, min ɗum ɗo ko ella ne yiltike. Mi waɗi ella, o wona ella mi yiltike. Hunde alaa bonde. Kono si wi en heɓay neɗɗo hakkunde meɗen mo tawata fuɗɗoode makko haa lannoode mara ella hay huunde, ɗum hara yiide, e Jibril ma yiiden e min ka, malaika ɓe tigi tigi ɗum. Kono bani Adama kan timmoɗo alaa. Mo bee hara no woodi ka nafiri jamaa on, no woodi ka ronkini jamaa on. Hay so na lorra o faandini taw mo ronku. Donc haray tigi tigi on ko en jaɓɓindir. Hannde mo bee ka woni ɗon, ɗon so alaa ɗon ɗo bone. Ka woni ɗo hannde, si tawno hara ko julno ɓe dartono ka taraw, martataano. So dari ɓe ka taraw julnayno, martataano. Mo bee ka woni ɗon ko ɗon o gasata wonde fii yo moƴƴu. Donc haray tigi tigi on ko e weltindira yaafondira ɗen, etoɗen ko heddi moƴƴal ko no moƴƴira. Alhamdulillah, ɓuri ɗuuɗude ko no moƴƴi. So tawi woodi ella no woodi, ka on ti ƴettu o yaara ka kafeeje, kono ƴettu o yaara ka taksiije, ka ƴettu ɗum yaara ka jooɗetee ton. Yo ar tiiñana ɗum ko hakkunde ga. Min gila suume dari ɗo, yimɓe ɓurata ɗin, a, oy ɗo mari o ella ɗo. Min ella la, mi wattane suume ella ni. Ɗum ɗon tigi on, a. O noddima inne ko ella ɗo marɗon ga. A anndi on ɗon ella no ɗon. Hannde kadi so on jooɗike on signala on ella ɗon. Ndaron on no iwra so on heɓi feere. Ko woodi ella ɗi wata iwde. No woodi ella ɗi tawata wata ittude. No woodi ella mari jooni ni, a, o soubassement bawajir ɗo, o soubassement no ɓoyli. E lima juuɗe fatu ko soubassement on. O, e, ɗon inna a jooɗo yo muñe ɗon. Donc, piiji ko no woniri. Haray, salamu aleykum wa rahmatullah. Aywa. Aray, salamu aleykum wa rahmatullah. Aray, ko maaketee kon ɗoo fof maakaama. Yo Allah subhanahu wa taala jaɓan en, o yaafa en bakkatuuji. Enen ɗoo alaa huunde ko yewtindiri si naa ɗii ɗoo. Ko ɓey ko qulil haqqu walaw kana ala nafsik. Haray hiɗen weltondirani. Mi sikki menen wano ɓe ardin ɗon ɓe yeeso. Menen ɗoo huunde, menen ko menen waɗi on goɗɗum. Menen huunde waɗa men sinaa ko moƴƴi. Ko woni ɗon fillaade, Allah yaafo en. Menen huunde men yaal ɗoo ko metti men, ko innetee ko ɗum ɗoo waɗɗon men, hay si waɗaama men ronka yaafaade. Kullu banu Adama khatta'un, wa khayru khatta'una at-tawwabun. Neɗɗo fof o woopay, ko ɓuri moƴƴude e woopooɓe ɓen fof ko yiltitotooɓe. Haray ko hikki ɗon ko e weltano Allah, ko e weltano Allah subhanahu wa taala. E marɓe ɓen ko men ko nokkuure ɗo, e hiɓe yankini ko maɓɓe ko ɓe sendudude e jamaa on. Kala mo ko ɓen kan no sendude ko mari e ko jamaa kon. Laamu ɓe, laamu ngun kadi waka jaalike. Haray ɗo, wallahi ɗen weltondirani moƴƴa, yo Allah naɓiran e yeeso. Yo Allah naɓiran e yeeso pottal ngal, e neweende nden, e piiji ɗin fof. Fii hen ɗum kala ko memminaa ɗo, si tawi waɗaɓe yeeso mara, ɓe noddi jamaa on hooloto. Menen kadi, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah no liɓi yurmeende makko nden e amen. Nanaa ka ɗo hooreejo ɗo no ñaami ɗo hannde haa goɗɗum. Ko ɗum waɗi e muyaanu Allah, si ɓe anndi men ƴantiiɓe, haray ko fii jamaa on, naa fii amen. Si ɓe okkoray men ko feere, kono ko ɓe innata kon ɗum ɗo ko jamaa on, men ndaaray mo ɓe junna ton, taa men ñaama. Fii hen ɗum, si tawi wi'aama ɗo goɗɗo ñaami goɗɗum, haray ɗumannoto. Kono alhamdulillah rabbil alamina, ila law heɓi ɗo ɗum ɗon, jamaa on no mefi e ɗum ɗon. Haray ɗe weltondirani no moƴƴa non. Menen kam meɗen weltani on moƴƴa, meɗen anndi onon kadi hiɗo weltanii men. Fii hen ɗum, wonɓe ɓen wo yeeso, kala ko ittuɗon ɗo o yejjitataa men kadi. Ila e lukku ho e lukku he ko nanndi e mum, a okkortaa mo, a okkortaa mo haa ko duɗa. A yahataa e suudu mo a welda. A yewtataa mo a welda. Ka wonaa non. Haray tigi tigi ɗe weltondirani menen huunde alaa ɗo, sinaa meɗen weltanii on. Ila e karamokooɓe ɓen haa ko hikkii ɗo. En torike Allah en fatti mo kanko waawi jogii, Allah reenu e reenda e jamaa on. Haray jooni ɗe waɗde Faatiha laawol. E waɗen juule e Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, toroɗen Allah, yo Allah ɓeydan en moƴƴere makko nden, Allah hewtino en ko faalaɗen. Wonaa suuɗo, yo Allah lammina en Alhaji Sellu. Anndi fewndo ɓey banu Adama ko a waw, ɓey ɗaɓɓo ɓen fof ko wonɓe ɓuri sattinande Allah ko yimɓe ɗiɗo. Ko piɗɗotooɗo ndoli e yowoowo dunge. Parce que piɗɗotooɗo ndoli on, o waɗani kucunku ma basingil ko ndoliwal, o inna hino. O liɓa ko caangol, Alla inna basi lingil ngil yaru moɗa, pooɗa heɓa. Dungeere nden kadi a gollay nde woni, hengaande ko leggal. Allahu subhanahu wa taala adda ñaaki ɗin naata ɗon. Kawnaano. Haray fewndo ɗo ko du'agol jammita kadi naande ko suuɗe huunde. Jooni nde waɗde Faatiha laawol, juulee Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, fewɗen ko heddii ko. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ودعوناك كما أمرتنا.